That never happened. They never call him. And I was worried about all the situation because I thought that they were gonna take him to jail or they were gonna do something bad to him, you know? I was worried here in my country that they do something to Boukhalfa, you know? Thank you, Diana. I will translate briefly what you say. Ki teqqar Diana, teḥka-d akk taluft, amek i tettwali si tama-ines si Marikan, d akken tefreḥ aṭas, aṭas di mayu, deg wayyur n mayu, imi i s-d-tewweḍ lviza-nni, akken teẓram lviza, Marikan tettak akkaki aṭas n Iqbayliyen d-ittruḥun iseggasen-agi ineggura, ayen umi neqqar la loterie, tewwi-d lviza. Lmeɛna-ines ma d-yawi lviza d'installation si Marikan, d akken yella tout un dossier, un dossier qui tenna, yedda di, yesɛa casier judiciaire, yefreɣ, donc mačči d aɣbel. Tefreḥ mi s-d-wwin akken, mi d-yewwi lviza, isawel-as di mois de mai, 14 jours après, dɣa tenna-yas ad ruḥeɣ, tuɣal-as d nettat i s-d-yuɣen billet d'avion, akken t-id-yesɛa Murad Buxalfa, u daɣen mi t-id-rran akken, ikcem-itt lefqeɛ, acu akka yeḍran, u nettat ur tessin ara qu'est-ce qui se passe di tmurt, dɣa Buxalfa yessefhem-as, et cetera. Donc, mi s-d-nnan tikkelt tamezwarut, yeḥka-t-id Buxalfa belli ɣef wamek i yellan, tuɣal-as-d un billet wayeḍ wis sin, teḍra-d la même chose, d ayen yessewhamen, dɣa d acu akka aɣ-yeǧǧan ad nruḥ ar Mulud Ḥemrani. Mulud Ḥemrani, ma tessneḍ akka, acu i d-yeḥka Buxalfa d Diana, d ayen yessewhamen. Surtout mi d-yenna, muqel tikerkas, tikerkas i yessexdam d akken truḥ tmeṭṭut qui travaille dans la compagnie aérienne, qui n'a rien à voir, il manque quelque chose di bagage-inek, mi d-iṣub kan d la police, ça veut dire la police algérienne tessaweḍ ur d ixeddamen normaux ad skiddben, ur ten-terra tmara, daɣen yessufɣen-t-id si la zone internationale, akka yettɣal di la zone internationale, c'est interdit de ssufɣen déjà yiwen, donc icba-yaɣ Rebbi, Mulud, aḍibu kan Lezzayer, yeffeɣ yakk i leqwanen, ur yesɛi ara yakk aḥkim, d ayen yessewhamen, yeɛni, donc, acu yessewhamen ugar n Mulud, d akken wwin-tt qrib 10 swayeɛ di jugement, nnan-as belli ur txedmeḍ acemma, d ayen yekfa wawal, iwacu ad d-uɣalen tikkelt tis snat, s tikerkas nniḍen, la même histoire, la steward, tikkelt ur teskiddeb ara, parce que d ayen yellan, arwaḥ la police yeḥwaǧ-ik, tɛawed-d, lbaṭel amcaki, ulac, ur t-nwala ara di, werǧin nwala di ddunit. D acu tmuɣli-inek keččini a Mulud, i yedren déjà yakan taluft-agi? Azul fell-awen tikkelt nniḍen. D awal igerrzen i d-tenniḍ a Dda Racid. Ẓriɣ llant snat timawin, deux remarques i d-fehmeɣ deg wayen akka d-yettmeslay gma-tneɣ Buxalfa. Tikkelt tamezwarut, iɛedda di la PAF sans problème. Ad xedmeɣ kan taḥawact kan ɣef snat timawin-agi sɛiɣ akka, après ad d-uɣaleɣ ɣer tani-inu, parce que ad nemmeslay fell-as bac ad nexdem ciṭuḥ la comparaison, neɣ ad nessemgired gar-asen, ad fehmen wid i ɣ-d-yettwalin tamsalt amek tella. C'est que iɛedda di la PAF. Di la PAF, il y a un agent, wid i ɣ-d-yettwalin tura ilaq ad ẓren comment, amek ḍerrunt temsal, il y a un agent, yesɛa un ordinateur devant lui, ad s-tefkeḍ lpaspuṛ-ik, ad s-tefkeḍ lbillet-inek, il va taper lpaspuṛ-inek di l'ordinateur. C'est que tura, le passeport i yesɛa di Lezzayer, le passeport biométrique, ce qui fait il est connecté à beaucoup de services, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt. Il a une puce avec le système informatique, il va voir akk le fichier d'information n winna i s-yefkan akken apaspuṛ. Ad ẓren akk acu yellan. Ma tesɛiḍ la procédure ur txelliṣeḍ ara ad d-iban. Ma tesɛiḍ un problème akked la justice ad d-iban. Ma tesɛiḍ un problème akked la police ad d-iban. Ayen akk txedmeḍ, y compris le groupe sanguin-inek, ma la kra tesɛiḍ le corps-ik thelkeḍ, neɣ ad ẓren dinna belli thelkeḍ, belli yella wayen yellan, ad t-ẓren. Donc, la PAF, c'est un truc administratif, c'est une obligation administrative, procédure ad tt-txedmeḍ, Buxalfa iɛedda. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yewweḍ ar daxel l'avion, la zone internationale, yekcem ar daxel l'avion, ruḥen, ceggɛen une hôtesse de l'air. Imi ar Marikan ad d-iruḥ, ce n'est même pas une compagnie algérienne, c'est une compagnie étrangère. Ça veut dire, l'hôtesse-nni, ce n'est même pas une Algérienne, c'est même pas d tazzayrit. Nnan-as, bon, tura, nnan-as skiddben, voilà, Lqaṭariya, c'est une étrangère. Ad skiddben, ad s-inin soupçon, rrebrab, wihin, tihin, ad s-inin ruḥ kan s ttawil, in-as ad d-iffeɣ, axaṭer nekkini, je suis pas un homme de droit, mais à mes connaissances, di la zone internationale, ur k-id-ssufuɣen ara l'État. C'est une zone internationale. Ad d-fkeɣ kan yiwen umedya, Edward Snowden. Edward Snowden yexdem ttarix di Marikan. Atan actuellement, seg wacḥal tura, 10 snin neɣ 15 n sna dagi, atan di Rrus, yettɛici daxel la zone internationale. Iqeṭṭu-d dinna, yes dinna, personne ur d-ittuci ara. Rrus, yenna-as ur tt-tteffeɣ ara, ur tt-id-ddmeɣ ara daxel la zone internationale. Les États-Unis d'Amérique ur sɛin ara le droit ad t-id-ddmen daxel la zone internationale dans un pays étranger. Donc, yeqqim dinna. Wigad-agi, donc, c'est les remarques qui sont très, très importantes. Tamezwarut, iɛedda di la PAF, safi lqanun ur sɛi acu s-yettalas. Donc, win i sen-yennan ruḥen ad t-id-ssuffɣen, c'est un homme, d argaz, mačči d lqanun. D argaz, c'est un colonel du DRS, c'est un divisionnaire de la police, c'est quelqu'un, il a pris la décision, yenna-as si l'avion, akka. Parce que lqanun yeǧǧa-yas ad iɛeddi. Wala kra llan, nekkini par contre, nekkini je suis militant, yerna bɣiɣ kan ad d-smektiɣ mi d-nettqeṣṣir, mi d-nettprépari l'émission, wid i ɣ-d-isellen tura bac ad fehmen. Alors, tura ur ẓriɣ ara ma tegrem tamawt, Buxalfa yexdem-d asenǧaq n Lezzayer zeffir-s. Iqeṣṣer yid-s, nenna-yas, est-ce que exprès, yenna-yak xaṭi, yenna-yak di tewwurt-agi i yella si zik, bac kan ad d-nini belli aqcic-agi yexḍa, yexḍa, yenna-yak si zik i yella udrapu-agi, yeǧǧa. Ulac, il n'a rien à se reprocher, c'est pas de la stratégie, neɣ ad sen-yini belli nekkini xḍiɣ, neɣ non. Yenna-yak wala, dɣa, nniɣ-as très bien, ça tombe bien, atan la preuve kan weḥd-s. Parce que kan ad aɣ-d-isellen, ad fehmen amek llant temsal. Donc, tamezwarut-agi, yessefk-aneɣ di Lezzayer, tekfa ddewla, ulac ddewla. Xaṭer lqanun ad ak-iqqar ɛeddi, ad isawel yiwen s tilifun, ad s-yini ruḥ suffeɣ-tt-id di l'avion. Un. Deuxième, tis tnayen, ur sent-tewqeɛ ara lmeɛna di les lois internationales. Puisque suffɣen-t-id zdaxel l'avion, zdaxel la zone internationale, d'un avion étranger, meyyan-as lekdeb. Xaṭer tura lukan yella kra yellan, yella le terrorisme, non, ils vont intervenir militairement, ad t-id-ddmen zdaxel, ur s-qqaren i l'hôtesse, ur qqaren i yiwen. Nnan-as, i leɛnaya-k, rwaḥ lbagaj-inek, ad tvérifiyeḍ, ad teffɣeḍ, ad d-tafeḍ la police. Mais c'est mesquin, c'est mesquin. Mazal en 2021, c'est des procédures n warrac tikan-agi. Donc, après tura, ma d-uɣaleɣ ɣer lkayin, nekkini, je suis militant et je l'ai toujours assumé. Je l'ai toujours assumé. D'ailleurs, mi ṭṭfen dinna, ula d nnas, oui, j'étais militant du MAK, je suis militant d'Akal et je resterai militant pour les convictions que je défends, ulac wa tent-ikkes. Mais ma yella Buxalfa yenna-yasen, je suis pas militant, il n'est pas militant, nekk bloquin passeport, nniɣ-asen, je suis militant. Et j'assume. J'assume ayen xeddmeɣ, ulac deg-s, ayen ixeddem umdan, ad t-yassumi, ulac deg-s lɛib. D'accord? Donc, tagi d tamezwarut, nekkini bloquin-iyi daxel, kif kif, à peu près ayen d-iḥka Buxalfa, wwḍeɣ ɣer la PAF, après, suffɣen-iyi-d syenna, qqimeɣ de poste police daxel le commissariat, daxel l'aéroport, ils m'ont transféré à la sûreté de wilaya d'Alger, un interrogatoire de 6 heures, 7 heures, et puis c'est des trucs politiques, est-ce que tettxemmimeḍ, est-ce que tu es musulman, est-ce que, lecɣal qui n'ont rien à voir avec la sécurité réellement, hein. Ffɣeɣ-d syenna. Exactement, ils ont posé les mêmes questions. Voilà. Ffɣeɣ-d syenna, sidi, fkan-iyi-d apaspuṛ-iw, nniɣ-as, donc, amek, fkan-iyi-d apaspuṛ-iw, donc, ça, acu i tettalasem? Ad ruḥeɣ s axxam. Après, ma yella sɛiɣ une ISTN, une interdiction de sortie du territoire national, i semman di Lezzayer, mačči d apulisi ara tt-id-imudden, ad tt-id-imudd le juge. Amek d apulisi ara d-isidin ma ad ffɣeɣ neɣ ur tteffɣeɣ ara? Parce que ad d-nini belli tamurt n ddewla n Lezzayer, ur d-iqqim wa, tekfa ddewla, ur nesɛi ara ddewla di Lezzayer. I wigi i ɣ-d-ittmeḥsisen, ad d-nini belli ulac, ad ẓren belli tekfa, ulac ddewla di Lezzayer. Le juge ay d-ifk tawerqet, ad k-yini, a Monsieur Ḥemrani Mulud, keččini interdit ad teffɣeḍ si le territoire n Lezzayer, axaṭer teḥwaǧ-ik la justice, axaṭer même il doit être motivé. Mačči ad d-ikker le juge ṣṣbeḥ akken ur tetteffɣeḍ ara, ur d-iqqar ara ɣef ayɣer, ad d-yini ɣef ayɣer. Ad k-yini axaṭer teḥwaǧ-ik la justice, nugad ad trewleḍ, ad truḥeḍ dans un territoire anga la juridiction n Lezzayer. Ur tezmir ara ad tintervenir dinna, ur d-tettuɣaleḍ ara ɣur-neɣ. Oui, aql-i dagi zdat-wen. Mais ma yella yiwen, tefkiḍ-as apaspuṛ, teǧǧiḍ-as yewweḍ ɣer l'aéroport, teǧǧiḍ-as iɛedda di la PAF, wagi d lbaṭel. Wagi d lbaṭel amsari. Donc, ffɣeɣ-d nekk syenna, nniɣ-asen amek akkagi tura, apaspuṛ-iw ata gar ifassen-iw, ur ẓriɣ acu i d-teṭṭfem, ur d-tennim rwaḥ, tefkim tawerqet ad d-uɣaleɣ ad présentiɣ, est-ce que ad ffɣeɣ, nnan-ak ḍebber aqerru-k, ma bɣa ad tuɣal ad d-tawiḍ abya u di tiṭ, nnan-ak nekk ur ẓriɣ acu k-nettalas. Ok. Mais entre-temps, s lemcawrat akked les avocats, tameṭṭut-iw yellan dagi tettidir di Marikan, s lemcawrat akked les avocats, ssawlen le secrétariat d'État aux affaires étrangères de Marikan. Ils ont exposé le cas. C'est un militant politique arrêté empêchés de sortir du territoire algérien. Bon, nnan-as, bon, tura, c'est un territoire souverain, d tamurt-nsen. On peut pas intervenir de manière, comment dirais-je, ulac lqanun i sen-yefkan azref i wakken ad ruḥen ad d-ssufɣen yiwen si tmurt-nneɣ. Nnan-as-d, maca ad nexdem ayen umi nezmer, nekkni ad nsiwel, ad nsiwel. Effectivement, le département d'État, ils ont contacté le ministère des Affaires étrangères algérien. D'ailleurs, Lamamra azekka-nni yexdem-itt-id di Twitter-ines, yenna-ak, je me suis entretenu avec le secrétaire d'État Antony Blinken, alors que, ukan ad d-iswalin ilaq ad ẓren, il n'y a jamais eu un entretien entre le secrétariat d'État aux Affaires étrangères n Marikan akked Lezzayer depuis l'indépendance, à part les visites d'État yexdem les présidents n Lezzayer des fois. Sinon, il n'y a jamais eu d'entretien. Parce que Lezzayer ur tesɛi ara beaucoup de relations stratégiques akked Marikan, txeddem akked Rrus, txeddem akked les pays, et puis c'est pas un pays sérieux, donc c'est pas des relations économiques, neɣ sociales, neɣ politiques timeqqranin i wakken. Donc, nekkini le surlendemain, parce que j'ai changé le billet-inu, sachez, ad beddleɣ le billet-inu, ad ruḥeɣ, le plus normalement du monde. Wwḍeɣ l'aéroport, je me suis présenté le plus normalement du monde, j'ai enregistré mon bagage, uliɣ ɣer la PAF, il a pris le monsieur. Mi wen-d-qqareɣ kan belli c'est une mesure administrative. Le monsieur, il a pris mon passeport et tapé kif kif, yufa, yesignali-as-d, parce que xedmen-aɣ ce qu'on appelle des fichiers, des fiches S. Nekkni nesɛa-tent, les militants politiques, c'est-à-dire une fiche spéciale à contrôler, avec un contrôle poussé. Isawel, il a appelé son chef, yeffeɣ-d le chef-nni-ines, isawel-d s yisem-iw, yenna-ak, ṣbaḥ lxir Mulud. Ah bon? Alors, il a pris mon passeport daɣen, son chef, il a appelé son chef, yuli-d ar ɣur-i yiwen uqbayli, après, qqimeɣ dinna, ǧǧan-iyi, qqimeɣ dinna, yuli-d ar ɣur-i yiwen uqbayli akken, yenna-ak, azul a Mulud, nniɣ-as azul. Yenna-ak, ad tvoyajiḍ, nniɣ-as, voyager, pourquoi pas, ayɣer kra i tettalasem? Yenna-ak, non, yenna-ak, juste pour faire la conversation et tout. Nniɣ-as, ok. Yenna-ak, de toute façon, qqim kan tura dagi, ayen yellan ad tafeḍ, ad ak-t-id-nini. Ruḥen, wwin lpaspuṛ-inu, netta iruḥ yessawal akk à gauche à droite et tout. 15 minutes, 20 minutes, il m'a ramené mon passeport, yenna-yi-d, cachet et tout, yenna-ak, bon voyage. Même di le deuxième scanner-nni, nnan-ak, ɛeddi dayen, ça, on n'a rien contre toi. Sɛeddan-iyi di scanner, uliɣ dans l'avion, ruḥeɣ-d le plus normalement du monde. Ahat ɛeddaɣ-d ama qel n wakken ttḥewwisen wiyaḍ iɛeddan normal. Pour vous dire d acu ce régime, ce pouvoir, d acu d ccɣel-is di tmurt-agi. C'est un régime en perte de repères, en perte de vitesse. Alors, ad d-ittaf kan s wacu ara yessuged lɣaci, xaṭer tura Buxalfa, ma t-id-walin wiyaḍ, sinin finalement, le pouvoir-agi, ata ixeddem la politique yis-neɣ. Ad k-id-iwet keččini, bac ad d-walin wiyaḍ, ad wexxren, ad uɣalen ar deffir, ad s-inin iwar, et tout. Après, di la presse tameddit, ad k-d-inin ɣef ayɣer ad ttruḥun ad ttaḥraqen les jeunes. Bon, tura, ça veut dire, tura, il est plus sécurisé pour un Algérien ad iḥreq di lbabur, que ad d-yawi lpiyi-ines, ad iruḥ di l'avion. Axaṭer ad tḥerqeḍ, ad tawḍeḍ ar l'Espagne, akka k-ṭṭfen, ad k-xemmen lekwaɣeḍ, ad k-kken ad teččeḍ, ad k-qadren et tout. Ad tesɛuḍ lviza-inek s upaspuṛ, ad tawḍeḍ l'aéroport algérien, ad tafeḍ iman-ik i lḥebs. Ur ẓriɣ ara d acu d acu mu qqaren ddewla wakka-dagi. Donc, le cas-inek a Buxalfa, neɣ am le cas-inu, neɣ am le cas n wiyaḍ, parce qu'il y a beaucoup d'étudiants actuellement, atnan weqɛen dinna di l'Algérie, ad sen-qqaren, kunwi tettkam ar Mac, tura le Mac-agi xaṭer, ad d-nesmekti kan daɣen, même win ixeddmen le Mac, ayɣer? Le Mac, c'est, xas ad tessiwel la justice pour une affaire politique, yesɛa le droit ad yeffeɣ. Axaṭer win yesɛan ala le droit ad yeffeɣ, d win umi tettat la justice lḥaǧa dans le cadre du droit commun i s-qqaren la justice. Win yukren, win yennuɣen, win yenɣan, win yesɛan un truc di la justice, ad s-inin keččini tu es interdit de sortie du territoire, ma tefra teqsiṭ-ik. Mi tekfiḍ akked la justice, tesɛeddaḍ-d lḥebs, neɣ ḥekmen-ak ayen i k-ḥekmen di la justice, tfukeḍ. Ur ẓriɣ ara est-ce que tella une période akkenni, une période de 3 ans neɣ de 5 ans, selon la loi, ẓram la loi n Lezzayer, d lastik, mkul tikkelt ad tbeddel. Et après, dayen, j'ai payé ma dette, j'ai payé ma dette, xellṣeɣ ayen xedmeɣ, xellṣeɣ, ǧǧiɣ ad ffɣeɣ, j'ai le droit de la liberté de circulation, après tout, c'est un droit international. Nnig-ak, ad tedduḍ di ddunit, ma tesɛiḍ isuḍaf ilaqen, leqwanen, ma tu respectes la loi, ruḥ aniwer k-ihwa. Donc, annect-agi, c'est dans le cadre de la répression. Et puis, ce n'est pas un truc étatique. Ilaq ad ẓren ma Voilà, aytmaten, d acu iḍerrun di tmurt-nneɣ. C'est des clans. Acu iḍerrun di tmurt-nneɣ, ma yella ugad ur d-netbiɛ ara. Ɣef la situation-ines, ok. Voilà. Donc, j'en ai aucun problème. I waḥed ssaɛa neɣ ssaɛa u nṣ akkenni, i waḥed ssaɛa neɣ ssaɛa u nṣ akkenni pour un contrôle, donc, wagi tura, tameṭṭut-is c'est une Américaine. Contrôler toute ma situation. Ufan-iyi bien, yuɣal-d l'officier-nni, yerra-yi-d lekwaɣeḍ-iw, ikacin-iyi-d la rentrée le 11 juin, kecmeɣ, ɛeddaɣ deg le scanner et tout, deg le deuxième scanner, kecmeɣ ɣer daxel l'avion, qqimeɣ zdaxel l'avion, 20 minutes après, il y a une dame qui a dirigé envers moi, truḥ-d ɣur-i, tenna-yi-d, efk-iyi-d le passeport-inek, fkiɣ-as le passeport, il a contrôlé le nom, prénom, tufa-yi-d d nekk, tenna-yi-d, monsieur, on a détecté quelque chose étrange deg le bagage-inek. Alors, nniɣ-as, y a pas de souci, on va aller vérifier. Tenna-yi ur nezmir ara ad t-neldi, ma yella ulac-ik, tenna-d ur nezmir ara ad t-neldi à ton absence, tenna-d ilaq à votre présence ara t-neldi. Nniɣ-as, y a pas de souci. Ṣubbeɣ, refdeɣ le bagage à main, ṣubbeɣ. Et puis ufiɣ la police tettraǧu-yi, tewwi-yi la police, tewwi-yi la police, tewwi-yi ar le commissariat dinna deg l'aéroport, xedmen-iyi un interview. Xedmen-iyi un interview général, deg wasmi d-luleɣ almi d tura, almi d ass-nni. Anda i d-tekkiḍ, ansi tettedduḍ, xedmen-iyi un interview général. Voilà, aytmaten, d acu i ixeddem udabu amesbaṭli mi ara iḥeqqer aqbayli, aqcic-agi tura, ni du MAK, ni du Ḥirak, ni ulac. Yebɣa, yesɛa taḥbibt-is di Marikan, texdem-as-d akk ttawil bac ad iruḥ, txelleṣ-as même trois fois txelleṣ les billets d'avion bac ad iruḥ, voilà. Mi yewweḍ l'avion, ad ceggɛen apulis neɣ ad ceggɛen abɛaḍ, ad t-id-yessers, kan akka, pour rien du tout, ad tt-iqil Rebbi. Ɣef tagi, justement, yettqeṣṣir yiwen uqbayli, yesɛa 65 sna di leɛmer-is, akked yiwen, enfin, c'est un Européen, ad ttqeṣṣiren ɣef targit. Acu tettarguḍ? Netta l'Européen-nni, ẓriɣ amek les Européens, les vacances, tuffɣa, ttvoyajin aṭas, ttvizitin-d akk timura, medden, leḥḥun, ttḥewwisen, les hôtels, tiercé, les repas-nni lɛali, taḍsa, aqeṣṣer, champagne. Yenna-yas, acu tettarguḍ akka tura keččini, ad d-nini a sidi, d aṛumi neɣ acu-t? Yenna-yas, nekkini ttarguɣ ala, aql-i tura 65 ans, steɛfaɣ, la retraite, aql-i deg uxxam. Yenna-yas, nekk mi ara ṭṭseɣ ttarguɣ ala, aql-i rrif n lebḥer, yenna-yas, ttarguɣ aql-i setteɣ un bon repas, aql-i kkateɣ lwiski d kullec. Ah oui, yenna-yas, ça va. Acu nniḍen? Yenna-yas, de toute façon, acḥal ayagi tura ur tteffɣeɣ ara, ttḥewwiseɣ akka ciṭuḥ kan à pied, la xeddmeɣ i vélo, xeddmeɣ ciṭuḥ n sport. Yenna-yas, mi d-wwḍeɣ ad ṭṭseɣ, targit-iw ala ayen xedmeɣ akkenni, anda voyagiɣ, anda ɣriɣ, anda i ttarguɣ. Ah, yiwen uqbayli yettxemmim, yettxemmim, yenna-yas, am urbaḥ-nnek. Yenna-yas, i keččini, acu tettarguḍ? Aqbayli-agi di 65 sna di tmurt, a ddin Rebbi. Yenna-yas, aḥeqq Rebbi, ar targit-iw, ay atmaten, lukan ad twaliḍ acu ttarguɣ, ar txelɛeḍ. Yenna-yas, zgiɣ akken ara ṭṭseɣ, 10, 15 minutes, ad d-dduqseɣ, ad d-afeɣ iman-iw yewwi-yi wasif. Ad d-afeɣ iman-iw refden-iyi iǧadarmiyen, ad d-mmektiɣ lɛesker, ad d-mmektiɣ, yenna-yas, imakaren, lexdiɛa, ixdeɛ-iyi lǧar-iw, kksen-iyi tameṭṭut-iw, yenna-yas, yečča-yi uqjun, ad d-mmektiɣ, yeɛni, aɣebbar, lmizirya, abuneqqar, yenna-yas, jamais, jamais urgaɣ nekkini. Yenna-yas, d les cauchemars kan i xeddmeɣ. Voilà. Donc, aqbayli meskin ass-agi, d les cauchemars kan i ixeddem, ur yettargu ara. Win ara k-yinin urgaɣ, yeskaddeb. Win ara k-yinin aqbayli, ara k-yinin urgaɣ, yeskaddeb. Aqbayli ur yettargu ara, ixeddem les cauchemars. Ar wi yettargun d Iṛumyen, les Allemands, les Américains, d wigi kan i yettargun. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ur ken-ttɛeṭṭileɣ ara.